Right, and then I would This doesn't make any sense. Come on, really? What? Unapproachable? These people! Sure! Really? Well, if they think I'm this bad, then I'll just have to find them and show them just how hard I am to work with. If I'm gonna confront them, then I need to try a better approach. Look, I just want to say that I'm so sorry for making your work environment tense and rough and stressful. Thank you for the feedback. From now on, I just want to be a better leader to all of you. Hey! Ha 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 ha